Pesu mayo. Suang kawisésan déwané suang. Ya. Suka titiang atu. Nah, adéng-adéng, wah. Tanang bisa ucap. Adéng-adéng. Sré. Oh. Tok, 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 tok. Oh. Eh, balian batur, Déwa, balian batur. Tonton, tonton, pusaka ilut. Wibraya mancut urip kaya. Né tolih jadi pajeneng gelahé lakar mancut jiwa pramanan déwané. Iya. Aduh. Aduh, alon-alon. Alon-alon, Gusti Patih. Sing menantu nang meni ya, Ki. Kondén, kondén, kondén. Balasang jadi. Eh, eh, nyén Déwa bani teka mai ka umah tiangé. Bin sada Déwa jeg wani sahasa nebak tangkah tiang sanang. Sada kalahé tiang sirep. Sing Déwa nawang mirib sesanan anak adi manusa. Adi keni gati bening ya. Wah, ngabar, ngabar. Kaya. Kaya siapa bengis? Apa kira? Ya. Balian batur, kuingat itu. Eh, balian batur, anak percaya. Yo, yo, teki agelar sila, rakreana, amertya jaya, dada. Né sing jadalian patih andal-andal munguit. Mertya. Mertya jaya. Kinaran, panugrahan sira buta kala mertya. Pinaka makon-makon sira. Wan nyanan teng payemekya. Né mertya. Lakar mangkuteng kawisésan. Jaya nada nana wanéh. Ayo parilanang nada. Lawan punika. Cut. Oh. Ayo, jaya, awak kabeh. Kéngkén, kéngkén, raos Déwa, mertya jaya, anaké buka Déwa kéto. Wah, gedé saja sesuakan Déwané. Uluh kita ni. Wang sesatan teng berarti kenang sinat. Mirib ké Déwa nawang, kéngkén sesanan anak dadi ksatria. Oh, sang siapa kita bawa di kanang aja-aja? Yén mirib Déwa nganggo pelajahan. Ngawa panganan kanang. Ada mirib gurun Déwané. Amongkén Déwa mirib ngelah guru ané maang Déwa pelajahan jani pun. Édé pok dia mendiangé. Eh, di balian batur, pulingan itu. Eh, balian batur, ada. Weruh kita ri ketatuan. Suri, ah, suri sampat. Sing nyinawang pelajaran apa adané suri, ah, suri sampat. Suri sampat, pangauké seperti ané jagat. Memang begitu. Panglarakan asuri sapat. Pamati. Pamangsa sarwa manusa tanpa dosa. Ni kautaman to kasih lengkap. Jatma, pangabekaken ikanang sastra aji. Ni kautaman to. Suri Sampat ajah-ajah ané luung, yén kéné pelajaran Suri Sampat ané apa adané gelar nyai, amati-mati wong tanpa dosa. Gelarang aji ugig di gumi. Kenapa? Tadi yang kenapa menang kita teka? Adi ngiringi. Cek. Waduh. Ayo, putih-putihan. Wah, liu saja I Déwa mamunyi. Kéngkén, kéngkén, raos I Déwa, kéngkén. Oh, ngomong anak darma sadu makada. Déwa nglarang darma sadu kéto. Bener. Guru. Datu malu adi kada jagat. Kéngkén mirip kedatuan di jagat. Setelah sekian lama, setelah orang. Di jagaté ada ané kasengguh dua kéto. Ana kanan bapa akasa. Ada bapa akasa. Ana datu ibu pertiwi. Ada masih kasengguh ibu pertiwi. Ana kanan purusa. Ada purusa. Ana datu perdana. Kéto masih ada perdana. Datu makanya juga. Itu ngelar anak darma sadu. Nah, jadi yan I Déwa lantas ngelarang darma sadu. Waduh, iki banyak banget ngelar anak darma. Tiang ada ngelarang di darma weci kéto pang tawang. Nanging mau lo kita sudah. Nggih. Datu makanya. Ngomong sudah itu untuk kali kata. Oh, nah to mula makejadin ané lakar ngati raga kasunyantara. Oh, riwawas karma di sini raga yang sia. Di balian batur punya itu. Ayo kita waké wejah. Yang tuhu kita prawira. Minjela kena kunang kawisesata. Nah, centok kena kawisesata. Dan ciliu memunyi. Ailan kamu kancut. Wah, jeg nantang baya, nantang baya, nak guru déwa. Nah, yan saja kéto. Nah, kéngkén ida benah déwa siap. Jani baé déwa. Liwas di senjata. Halo, halo, senjata. Di balian batur, puingan. Di balian batur. Mangké tonton pamurtian sira, Rakrian Patih Murti Jaya. Wasa jadi pamurtian bener né. Pamurtiakan pinaka Banas Patih Raja. Bipraya mangpa kesaktian kaya. Banas Patih Raja lakar mangkuteng anak kebun sakit. Ya, ya, teki sira Mertu Jaya ngalahkan payu sampai. Wong ucara kadikang jambu mantra. Wah, bajra sing jambu kas. Ceriot.